Tuzing Bawipa hlanhmi caan sunglawi ah thazaang lak ṭi ding in Baibal ca hmun hnih ah ka rak i thim. Exodus dal 14 relnak 13 in kan ni thimmi kan tlangtar kha si rak rel ṭhan lai. Exodus dal 14 relnak 13 in Moses nih khan mi zapi cu a leh hna i, Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law, nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai ti kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: Nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitik hmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai, nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo, a ti. Bawipa nih Moses cu zeicahdah na ka auh len ko? Israel mi kha hmaiah kal u ti hna. Na ṭhiangṭhut kha hler law rili cungah khan na kut samh tuah. Cun rili kha aa ṭhen lai i Israel mi cu rili chung khan vawlei ro cungin an kal kho lai. Cun Biakam Thar chungah Matthai Thawngṭha dal hnihnak relnak 19 21 ka vun rel lai. 19 21. Matthai Thawngṭha dal hnih relnak 19 21. Herod a thih hnuah Izipt ram ah khan Josef sinah cun Bawipa vancungmi pakhat kha a lang i, Tho law ngakchia le a nu kha Israel ram ah hun kirpi ṭhan cang hna. Zeicahtiah ngakchia thah a timi kha an thi cang, tiah a ti. Cucaah Josef cu a tho i ngakchia le a nu cu Israel ram ah khan a hun kirpi hna. Ngakchia thah a timi kha an thi cang, hun kirpi cang, a ti i Josef nih ngakchia le naute cu Israel ram ah a hun kirpi hna. Cathiang kan relmi kan zate ca Bawipa nih thar thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan tlangtar hi hmai ah Pathian he kal ko usih timi kha si. Kum khat chung vialte Pathian he kan kal. Pathian he kal hlah usilaw zeidah kan can hnga ti hi ruah awk a um ngaingai. Hi tluk kan khua caan a chia, hi tluk ṭih a nungmi caan le hmunhma khua kan sak lio ah Pathian nih a kan kalpi, Pathian nih a kan hruai, him tein kan um, kan hmun le kan hma tiang ah puahkehnak um hmanh kan him, kan nunnak cah ṭih a nungmi phun tampi chungin luatnak Bawipa nih a kan pek i kum kan chuah khawhmi a si. Minung a si caah thi le lo nih a kan ṭhenmi tampi kan um ko lai. Ngaih le chiat, ngaih le chiat, ngaihchiatnak mitthli he khua a sami minung tampi vawlei ah kan um ko lai nain cu chung zongin a kan ṭhawntertu hi Pathian ṭhiamṭhiam a si. Kum thar a hun kan banhtertu Pathian a si i kum 2000 le kum 20 le kum li Pathian he kan kalṭi kum kan chuah bantuk hin kan kal rih laimi kum hei cuanh ah hin ṭih a nung chinchin lo mei ti hi ka thinlung ah a um ngaingai. 2000 le kum 20 le kum nga kan hun phanh laimi kum ah hin a luancia kan tonmi le kan ṭihmi le kan phanmi thil nak nakin a har deuh kho menmi dirhmun cu a fiang deuh. Hinak fak deuh le ṭih awk hmun ah kan va phan ko lai ti zong hi hei cuanh awk a ṭha mi sining ah kan um lio caan a si. Cu tluk i ṭih a nungmi kan kal rih laimi lamthluan ah hin Pathian he kal lo ahcun zeitin ah kan kal khawh lai? Moses nih Pathian nih kan kalpi lai lo a ti. Bawipa na kan kalpi lo cun zeitin hika hin kan pawh ṭung hnga lo, kan pok ngam hrimhrim lai lo, kan kalpi ko tiah a nawl i an pawh khawhnak lamthluan kha ni ah hin a thar in Christmas le kum thar kar zerh te ah hin thazaang vun lak ṭi ka duh i kan kal ciami evaluation kan tuah lai. 2000 le kum 20 le kum li Pathian he kan kal ṭinak hi nai biatak khi nai zumh taktak maw, nan kal ṭi taktak maw ti kha khi tlawmpal te van i cikthlatnak te van i hal tak te khi ka duh. Cucu pakhatnak kan kal te lai. A pahnihnak ah kum thar i kan kal laimi lamthluan ah hin zeitindah Bawipa he kan kal ṭi lai, kan kal khawhnak ding caah zeitin dah kan sawm lai timi kha pahnih te hi tuchun ah ruah ka duhmi cu si. Bible ca kan i thimmi Exodus hi Israel mi hna Egypt ram bak i sal an tannak in an hung chuahnak lamthluan a si. An chuah sinin a rak i chongmi cu rili, rili senpi si. Ralkap nih an dawi hna i an karlak ah ai tenh cangmi an si lungrethei tuk in an um. An thin a phang tuk. Thinphan ah hin mu a lam phun tampi in tawlrel a si i phisin kan ti kawl holh in phisin nak khi lam a um. Cheukhat cu kan thin a phan tikah Pathian lei ah biatak in kar kan hlang i a ṭha ngai. Sihmanhsehlaw cheukhat thinphan cu zai in kan i la ve. Moses khan zaih colh ko cu. Moses, zei ruang dah kan i ti lo mei? Ka hin na kan hruai, kan chuak lai lo kan i ti lengmang ko ṭung. Kan ton hnga ding pei kan thei cia cu. Kan i chimh cang ko ṭung. Ziah hikan na kan tuahpi? An zai colh cang cu mu. Cucu ṭih le launak chungin phisin ning lam khat si ve. Cucu leikap i ṭangmi hi minung tam deuh kan si mu. Zai i ai lami pawl harnak chung kan um taktak ahcun sual i puhnak le mawh i phurhnak lengmang i kar a hlangmi minung hi tam deuh kan si. Kha cutluk i lungrethei tukin an i phunzai hnawh le an rethei cuahmah lio cun Moses uar a umnak bik cu Bawipa ai bochannak Bawipa sinin zeihmah thei lo nain a timi cu ṭih hlah u, nan thinphang hlah u, dai tein um ko, fek tein dir ko. Bawipa nih zeidah tuah lai ti tu hi hngak ko ti. Cucu bia cu Israel mipi caah zeitluk in dah a sunlawi. Cucu hihi kan i thim hnawhchanmi dai tein Bawipa rianṭuannak le thil tinak cu an hngah i Bawipa nih a hruai thluahmah tik hna ahcun lam a um ti lomi ai ong i chuahnak hmun a um ti lomi chungin Israel mi hna an chuak ko. 2024 kan chuah khawhmi zong cu cucu ruang cun a si ko. Ai chongmi tam tuk, pah khawh lomi thil tam tuk a um. Cu vialte cu a kan pahpi, a kan chuahpi khawh hi Bawipa umpi, Bawipa he kalṭinak in kan hmuh, kan co tinmi thil a si ti kha pakhatnak te van chim tak ka duhmi si. Mah caah cun nihin ah hin Bawipa he kan kalṭi tiah kan ti lengmangmi hmai ah Bawipa he ke kan phauṭi ko ti kan hngalhnak hi zeitindah kan hngalh khawh lai? Zei khi dah a si setset kalṭi kan timi cu? Bawipa nih a kan hruainak lam paoh khi kan zulh i kan phanh ve khi cucu kalṭi kan tinak cu si lai. Bawipa kal lonak hmun ah kal caan a tam tuk tawn. Bawipa nih a kan hruai lonak lam ah caan kan hman hi a tam tuk tawn i cucaah 2024 vun cuan ṭhan na nunnak in Bawipa he na kalṭi taktak maw? Na kalnak kha Bawipa a duhmi a phanhmi hmun a si maw ti khi vun cuanh ngaingai khi a hau tiah ka ruat i Pathian nih vawlei ah kan ca hin lam a sial cia. Kan kal awk hnga ding lam hi a tuah cia cang. Cu kal cianak lam zul in kannih zong a kan hruai zungzalmi kan si. Dr. Siang Zi nih hin cate a relmi khi share a kan tuah tawn nan rak hmuh ve ṭheo lai. Ka duh ngaimi cu Peter Larsa i a ṭialmi cate a kan share mi si. Pathian nih hin minung sin i rian a ṭuan i a cawl khuaruahhar a dawtnak a hung langhter tikah hin luhnak lam a um lonak hmun in a lut i chuahnak hmun a um lomi in a chuak ṭhan a ti. Cucu Bawipa nih vawlei ah rian a rung ṭuannak khual lampi cu si. Luhnak a um lomi hmun ah khoika dah ai thim ti cun Mary paw nau pawinak ah ai hman. Lam a um lomi, sul a um lomi Bawipa nih a thimnak hmun cu si. Siangpahrang a si, van bawifa a si, a chuah taktak tikah khoika dah a thim? Bethlehem cu rawl einak kuang a thim hoi. Ahohmanh nih kan fuh duh lomi, pal kan duh lomi, lam le sul a si ti zong kan ruah lomi hmun, a niam tukmi hmun ah ai thim hoi. Cuka cu a phan. Cuka in ai thok i Filipi ah khin dal hnihnak ah min toidor tein a um i nawlngaihnak lam kha thih tiang in a zulh. Vailam tah thihnak kha a ti. Cu ruangah cun Pathian nih a sannak bik ah khin a cawi i min vialte lakah cungnung bik min kha a pek. Toidornak tein nun a hmang i nawlngaihnak he a pa nawl cu a zulh i thih tiang Calvary tlang ah nun a va pek i a dih cang rua tiah an ruahmi chuahnak um ti lo tiang an hrenh khummi thlan an khar i Rom ralkap nih an cok dih cang i chuahnak um ti lomi hmun in kham khawh loin a chuak ṭhan ṭhiamṭhiam. A lam a ping cangmi na chuak kho ko. Hihi Pathian a rian ṭuan ning cu si. Luhnak a um lomi hmun in a kan luhhnawh, a kan dawt tuk caah. Kanmah vialte vawlei kan nunnak in zungzal nunnak tiang kan kal khawh nakhnga a kan zuanhnawhnak lam hi lam lo pi in a lut. Cucaah cun voi tampi kan nunnak hi ai khammi lam a ping cang kan timi chung hin Bawipa cu a kan luhpi khawhtu Pathian a si. A kan hruai khotu Pathian a sinak kha cuka cun vun langhter tak ka duh i virgin birth kong kan chim lai lo. Vun langhter tak ka duhmi cu Bethlehem caw rawl einak kuang theng hi zei ruang dah a phanh? Pathian Fapa nih cuka cun a phanh. Ziah siangpahrang inn cu a chuah taktak khe lo. Minung tampi nih an lawmh lai si a chuah kha. Sinatein minung tampi lakah hrelhmi an um kho ti kha Pathian thinlung in a kan philh lomi kan si. Tukhal ramlak ah riakmi kha a philh bal hna lo. Hawi a tluk lomi tete, hawi a lo lomi tete an vai i tel khawh ve nak hnga ding ca Bethlehem cu rawl kuang te cu a thim ve hrimhrim nak si. Siangpahrang inn ah rak i thim seh law, kha hmun ka pal seh law, cu tukhal hna cu an phan ngam hrimhrim lo a fiang. An kal ngam hrimhrim lai lo. Mifim hna an rat tik i khuk an i bil khawhnak ding ca cu Bethlehem kha a si ve hrimhrim a herh. Mah ca cun Bethlehem cu rawl kuang chungah cun mi sifak te zong Bawipa ka hram ah ai lawm khomi a si i mifim tiah ai ruatmi hna zong Bethlehem cu rawl einak kuang chungah cun an khuk an i mil i hmunkhat ah ai lawm ṭimi dirhmun a phanhnak kha si. Zeicah cu hmun cu i cuh awk pei um lo cu rumra a ngei lo, duh a nung lo tukmi hmun a si. Ahohmanh nih cuka hmun ahcun i cuh awk ṭhutdan zong a um lo. Ṭhutdan ai cuhmi hna balte cu an phanh ve ṭung lo te. Siangpahrang zong a phan duh lo. Tlangbawi hna le phungbia cawnpiaktu hna zong an theih tuk ve ko an phan duh lo. Ṭhutdan i cuhnak hmun, san i cuhnak hmun ahcun zeitik hmanh ah Bethlehem an phan kho bal lo mu. Christmas zong an dong kho bal lo. Cu bantuk a dong kho lomi pawl cu Jesuh Khrih rian a hung ṭuan tik ai ṭhua pengmi a si ti. Vawlei ah hnahnok sung Christmas a hmang lomi pawl, Bethlehem lam a pal lomi pawl, Cawrawl einak kuang chung i a ṭhu a dir lomi pawl hi vawlei ah hnahnok buainak ṭhutdan ai cuh i ai si ai ca zungzalmi an si zungzal. Cucu Jesuh Khrih nih maka thengmang te a vung phanh i Pathian nih cu lam thengmang te a vun thim i a kan luhhnawhnak cu a si ti kha pakhatnak te van chim ka duh i cucaah toidornak lam in na kar hlannak van i check hmanh thong hnih le kum 24 mirum le sifak kan i thleidannak mi santlai lo kan nek hna ning ti bantuk pawl cuai kan thlai si cun Bethlehem lam ka pal rih ṭung lo Bawipa he kan kal ṭi ṭung lo mi hi hmai ah kan kal ka ti bangmang mi hi Bawipa he kan kal ṭi ṭung lo tiah ruah khawh a si hnga. Cun ka chim ciami vun tenh ṭhan ka duhmi cu lam a ping cangmi Israel mi hna nih vun kal awk lam a um ti lomi ah zei ruang dah Pathian nih hmai ah kal ko u tiah a ti rih hna. Rilipi cu minung mah vialte nih hun luh hnawh i hun tan ding ah hin thih dih ding khi si ko cang. Na mi cu ziah na Moses na ka auh len ko. Na mi hi mai kalter hna ngat. Moses nih zeitin he an kal khawh lai Bawipa? Na hrut maw ti khawh si mu. Ma cu mifial cu zeitin thi dih na sa ti man a duh. Zeitin a kalnak cu pei um ti lo cu tiah Moses zai ding a si nain a zai lo kha. Bawipa nih hi pi hi a tuah khawh ko ti hi a hngalh. Kal u. Mirun pin a ping cang an timi lam an hun pah cuahmah tikah Moses ṭhiangṭhunh nih rili cu a cheu i dakaw a kar in an kal khawh i ramro lak eh vawlei ro lak in rili senpi cu an chuah khawh ko cu. Lam um lomi hmun in an lut i lam um lomi hmun in an chuak ti cu ka zawn ah khan fiang tein a lang. Moses, Joseph le Mary zong khi an theihmi bia cu zeidah a si ti cun Messiah na hrin lai, mi khamhtu a si lai, mi vialte caah ti cu an phuanmi an chimh lengmangmi si. An thinlung tein an theih ko. Mi khamhtu kan keng e. Misual a kan khamhtu Messiah tu hi kan ngei e tiah an i lawmh cuahmah lio ah kir Egypt ram ah hei zampi ti a si ko. Egypt ram i zampi ding lamthluan hi hei ruahpiak hmanh u. Egypt ram cu sal an tannak hmun si. An hremnak hna hmun si. Maw cu thengmang hei thim piak i va zam u ti rih cu Joseph le Mary caan a har tuk lai. Zantim khuamang ah naute chuakka a nu a tlai rih lo, tlah rih lomi pawhpinak lamthluan hi ṭih a nung tuk lo mei. Joseph nih al ding si. Mary nih ka kal kho lai lo ti ding si. Ken kal hau fawn. Sinain nawlngaihnak kan timi nih a hruai ve hna i Moses zong a nawlngaihnak nih rili a cheu bantukin Joseph le Mary zong Egypt ram i an kal khawhnak hi nawlngaihnak a si. Pakhatnak, Bawipa nih a zulh cangmi lamthluan hi toidornak lamthluan, nawlngaihnak lamthluan si. Kan Bawipa Jesuh Khrih zong a ping cang cu mu a zulhnak ding ca a thi lai timi theih. Bawipa ka ṭhial piak ko tuah hi ka pa ka kal ngam ṭung lai lo tiah thla a cam i a pit cang ti kha theih ko. Sihmanhsehlaw a pit hlei lo, a kham hlei lo. Macupi cu ralṭha pin a kal i vailam cung i a hung phat khawhnak lamthluan cu si. Nawl toidornak lamthluan, nawlngaihnak lamthluan he kan kal hi Pathian he hmunkhat i khuallam kan kal ai hngalhnak kan hngalhnak si caah vun i check ve ding ah khan ka duh. A pahnihnak ah Pathian nih a kan hruai ahhin amah duh ning tein a kan hruai ko. Minung nih thlauh khawh, thlen piak khawhnak lam kan ngei lo. Amah duh ning te si. Israel mi hna a hruai hna zong kha an chuah sin bakin min mei tom a chiah piak hna, ni mei ceu a chiah piak hna. Chun ah min mei tom tang te ah an vak i zan ah mei ceu tang te ah khua an sai. Mu cu mei ceu le min mei tang ah cun an i dor zungzal ko. Ai thial hlan lo paoh cu tang ah cun khua an sa. Ai thial paoh an kal ve. Cucu Pathian hruai ning si. Saupi a caam ah le kal an duh zong ah an hngah. Pathian nih a kan hruai dan balte hi duhsah tein a kan hruai tawn i Ngaingai cu Egypt in an chuah i lam tawi um ko an ti cu mu. Rili kam in hung kal i phanh ding lam ni 11 hrawng kal. Sihmanhsehlaw khi rili sen lampi cu an kalpi ko hna. Bawipa hruai ning pi. I thim u tina selaw lam tawi an i thim lai cu. Sinain Pathian nih a hruai ning hna cu amah nawl te a si. Amah duh ning tein a kan hruai. Lam saupi in a hruai hna i Cu lam sau i a hruaimi hna hmanh cu a har maw ti cun a har tuk. Rili sen nih a kham hna. An chuah hnu zongah an ti hal, an rawl a ṭam. Sihmanhsehlaw duh a nung ngaimi cu kum 40 chung an kalmi lamthluan ah khan an thil a ṭet lo, an kedan a ṭet lo ti si. Pathian he kan kalnak hmun, Pathian he kan kalṭinak zeitluk a har i caan a sau hmanh ah khin kan nunnak ah hin a rawk a catmi a um thiam lo. Cucu nihin Pathian nih a kan hruai ning kha a si i amah balte Pathian nih a kan hruai ning ah hin Kusoki Kuyoma, Kuyama timi Japan theologian te ecumenical theologian a kong kan chim lengmang. Pathian hi nai suimilam pakhat ah meng thum te lawng a kalmi si an ti. Meng thum te lawng a kalmi Pathian hi nihin kan caan meng 15 meng 20 a kalmi nih hngah a har tuk cang cu. Kan hngak tawn kho lo maw? Zeitin nan ti ti ahcun tu motor chan, vanlawng chan, rocket chan, van i ai chokmi chan ah kan um tikah hin minung kan thinlung le kan sining vialte zong cu a rangmi hmun cun ai but i a sangmi cu ai cu i kan thinlung zong a sang, kan thinlung zong a rang. Cu hmun ah cun Khrihfa lamthluan cu naute i puak in zanṭim khuamang ah nu le vate lamthluan ah ke tein a kal cuahmahmi Egypt ram a fuhmi bantuk lamthluan kha si an ti. Cucaah cun voi tampi kan i thim duh lo. Pathian he kal khawhnak lam ahcun kan caan a har tuk tawn. A sang tukmi dirhmun kan phanh tikah, a rummi dirhmun kan phanh tikah, a fimmi dirhmun kan phanh tikah cu bantuk nun i hrawm i khuallam kal cu kan i halh kan i harh tuk tawn i Bawipa zong kan kan hngak duh tuk tawn lo. Hngah kan timi hi a sunglawi tuk eh. Minung hi hngah phun kan um pah lengmang i ti. Kei hi hngah hau tuk cu ka si lo caan ah hin mu hngah hau tuk ah kai ruat lo. Keimah tu hi mi hngah haumi sin hin ka iang a puang lengmang mi ka si keimah hi. Cheukhat cu mi vun len ṭin lai ah dir tak i bia ruah inn leng ah ruah tak motor cung kai lai ruah tak a sau tuk cak ka ngang kho lo khi. Hngah haumi minung hi kan um tawn. Pathian zong hi voi tampi hngah hau caan um. Lungsau herh caan tam tuk um. A ngaingai ti cun a kan hruai ning ah hin lam a sau tuk, a har tuk, kan celh ti lo kan ti caan hi pei a tam tuk ve cu vawlei ah hin. Kannih cu tawi seh ti kan duh. Rau hlah seh ti kan duh, cawl zokzok seh ti kan duh. Khua khang zokzok seh ti kan duh. Kan hngak kho tawn lo. Mah ca a hngak kho lomi nih an i chuahsual an i chuahsualmi zei dah si ti ahcun Moses an hruaitu pa kha tlang ah Sinai ah tlang Sinai tlang ah an ca ṭha bak mi nawlbia hung la ko cu mu ni 40 te a rau bak i mah kar cun Aaron le a mi hna cu rau kha sui cawfa kan ser lai an ti. Hngah khawh lo ruangah Pathian dang an i ser an rak biak phut ko cu. Pathian zeitluk in dah hun hi zeitluk in dah thin a hun mu. Hi tluk kan hruai hna bu ah hi tluk in an lungkhawn ri kan pawhpi bak ti hna lai lo tiah a ti hna nak zong kha mah ruangah khan si. Hngah nun ai dawh tukmi nun kan hmuh khawhmi cu David nun a si. Anih hi chiti an thuh hnu kum 16 kum 17 pi khi ramlak ah a vai. Ral ral a ngei i an dawi. E chiti an ka thuh cang siangpahrang ka ṭuan cang ko lai cu tiah a ti men awk dirhmun a si nain cuticun a si lo kazakip ah a zaam. A ralpa zong cu a hmaika chuak cang nain vun thah siangpahrang i cuh zokzok awk a si lo. Hi hi Pathian chiti thuhmi a kut kai thuak lai lo ti lungsau tein Pathian nih timing a tuahmi a um ko. A timing tein ka kal ko lai tiah a ti. Ah, cu bantuk ruangah cun David cu siangpahrang a caan a tlin ahcun a hung cang. Cucu nihin i Pathian nih a kan hruai ning a si. Pathian he kan kalṭi, kan ṭhutdirṭi khawhnak hnga ding caah cun lungsau ngai tein Pathian a kan hruai ning kan ruah thiam i Pathian nih a kan kalpi ning zeitluk in a har hmanh ah ka ca a ṭhami si ti hngal bu tein kar kan hlan khawh ding hi a rak biapi tukmi te cu si. Cucaah cun ka bia vun sau caah kan vun phih deuh lai cu lam pahnih. Kosaki Koyoma i a timi nayi pakhat ah meng thum te lawng a kal tiah a tinak Pathian thinlung hi a kal ning hi zei ruang a si ti cun love khi dawtnak ruang a si ti. Dawtnak speed in a kal ti. Dawtnak cu zei ruang a si ti ahcun Catluk i ran ai cuhmi, hmaikal ai cuhmi, mi zeitluk tliktak len zong keimah ka kal khawh paoh cun timi chan ah hin dawtnak thinlung te he Bawipa nih ai kenmi khuallam mengthum te kan i ken a si cun kan pawngkam a kal kho lomi ca rianṭuannak Kan pawngkam a bami hna caah nun i cheuhnak, kan pawngkam i thilrit a phormi hna i chawnnak lamthluan ah caan pek a si caah a rauh khunnak le duhsah te kalnak cu si. Samaria miṭhapa khuallam bantuk kha si. Levi nih a kalmi a rauh tluk le tlangbawi nih a vun bihtak i a kalmi rauhnak le Samaria miṭhapa nih a hramh i a cawkhramh khuallam cu zeitik hmanh ai can kho lo. Dawtnak kan timi he a kalmi lamthluan Pathian khuallam a si caah a rau khun duhsah tein a kal. Duhsah tein a kal caah hngah a hau, lungsau a hau. Cucu nihin ah kan khuallam ah i check i kar hlan ṭi dingah kan duh hna. Cu vialte khuallam, zaangfahnak, toidornak, lungsaunak, dawtnak, khuallampi kan kal khawh ve lo ahcun kan nunnak van check ṭhan hau. Kan kal khawh lonak a ruang cu Bawipa kan ca a kan khamhtu misual ca i a rami Messiah a dawitu kan sinak tu kha a langhter i san ai cuhmi nih an dawi. Ṭhutdan ai cuhmi nih an dawi. Dawtnak a ngei lo, zawnruahnak ngei lo minung ngakchia zong a thatmi hna nih an dawi. Egypt ram a phan. A thih hnu ceu ah khan rak kirpi law a thi cang dakaw. A rak phorhmi thawngṭha rak ṭuan cang seh. Kan caah a phorhmi rianṭuan hram thawk cang seh. Rak kirpi a ti i Joseph nih Israel ram ah a rak kirpi ṭhan i rianṭuan a awt i a cawlcang i damnak, luatnak, khamhnak rian vialte cu Bawipa nih a thawk ṭhannak kha a si. Nihin ah a luancia kan nun check in Bawipa he ka kalṭi khawh ṭung lo tiah kan ruah a si cun kalṭi khawhnak hnga ding caah cu vialte kan lamthluan kha kan hmuh ṭhan khawh nakhnga kan nun ah a larmi, a ṭhawngmi, zawnruahnak ngei lomi huatnak thinlung ngeimi vialte a thih hnu lawnglawng khan Bawipa cu kan sinah a kir ṭhan in a kan kalpi ṭhan lai ti te kha tuzing thawngṭha i ruah ding ka duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh.